الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين

ifade onun ne kadar şerefli bir varlık olduğunu belirtti. Ve aile millet kötü bir insanlık olarak mutlu ve huzurlu olmanın yollarını gösterir. Çalışmanın, helalinde kazanmanın ve başarılı olmanın gereğini önemini vurgular. İnsanlığın dürüstlük, saygı ve hakkaniyet gibi yüce değerleri gayet Ramazan ayının mübarek gününde bir hayır süren beyizli ve yoğun ibadetlerimizin ruhumuz derecesi tesirlerini yakından hissedebilmek, yeni manevi hallelere ve nefsi mücadelelere hazırlanabilmek için bu gece büyük bir fırsattır. Bu nedenle bin aydan daha iyi olduğu müjdelenen, dolayısıyla yaklaşık seksen küsur yıllık bir insanın tanımına bedel olan bu gecenin gerektiği şekilde istifade etmeliyiz. İşlediğimiz günahlardan pişmanlık duyarak bunları bir daha işlememeye Chers musulmans, nous sommes ici à l'œuvre dans le dernier jour de la mort, un mois rempli d'argent de plaisir de grands sentiments spirituels. Mais nous sommes aussi relatifs à la nuit qui vaut plus que 8 mois, la nuit du destin, et une autre valeur. Le temps et les lieux se valorisent avec les événements qui comprendent. Et ce qui valorise la nuit du destin, c'est le fait que la révélation du Coran commence à s'élure. La descente du Coran est là, les relations de la prophétie profiteur des Ce sont les événements les plus importants de l'histoire. Pour cette nuit, le Coran dit ainsi, nous l'avons certes pour descendre le Coran en la nuit d'Al-Qaïd. Et qui ne dira que la nuit d'Al-Qaïd La nuit d'Al-Qaïd est meilleure qu'une nuit de Durant celle-ci descendant, les anges ont signé l'esprit par la permission de leur Seigneur pour tout temps. Et le paix salué jusqu'à la fin de son Chers croyants, dans cette nuit qui nous offre toutes les beautés et les recours en abondance, nous devons faire le propre compte des actions que nous avons faites, bonnes ou mauvaises, et de prendre de nouvelles résolutions pour quitter nos... C'est cette nuit prions à l'âme et au créateur afin qu'ils nous guide dans le droit chemin et que nos cœurs et nos âmes ne devraient plus plus faire de tout le monde mais on est pour, pour que les visages tristes retrouvent la joie que les frères et soeurs en retrouvent retrouvés moyens que ceux qui perdent c'est là, là pour se le bonheur pour retrouver le bonheur cherchons ensemble chaque jour des idées et des moyens pour les aider notre cher et bien aimé prophète nous a promis qu'allah pardonnera le péché parce que nous accueillons cette nuit comme il se doit avec les meilleurs à

والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ترغيما لنبيه وتكريما لصفيه Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği ve akraba yardım etmeye verecek. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size böyle cümle.